Yakwatwa Dorina Omufere otwire omwirwariro kumara ebiro bishatu arikweyeta omujanjabi arikubihabiha omurwaire aneto ine stroke obwo arikubagira ngu aine omufumu w'amaani omu Karoza Mitoma district orikubaasa kutambira omuntu waabo. So ogwo mukazi twija kumukwata bwa nyuma ya caretakers ningashi abajanjabi b'omurwaire owamanya nka Anet kwegera kumwekengera bija bamwekengera bata ogwo mukazi otwakwata yaba nabashaba miliyoni 3 ngu abiho mwirwariro abatware okumitoma omufumu ngo abo kuba we arikubasa kutamba endwara eyo mukazi eyo murwaire ogu. Binta baramwetise omwe mu banyabuzare ba Aneti nagira ngo batwire omwirwariro kumara wiki yona barikutunga obujanjabi konka omukazi Dorina abire arikubashaba sente miliyoni 2 ngo aine omufumu orikwija kutambira omurwaire waabo. Abazanza byabo babateekamo akantu ngwabo mutamutwire omufumu nateekwa kwiza kubaje takwiza kumaliza kufa ntabwo natwe babere babasira kugira ngo kurarenge atwa muteka ngo musikani nateekwa kufa ezo basibabona berarikirire kubamubuza ngo ngwiwe obukakafuno bwiyahi nawe yabagaruka muyagira ngo nanyenyine omurwaire mu intensive care unit haza nawe mbire ndi mu mutekateka zo kumutwara ati kandi ogwo mufumatwire natambira abantu bingi. Ogwo bwa nyuma yo kumukwata bamuvuze cyabire nakora omwirwariro nukwe kugira ngo abire nakora nka agent w'umufumu omwo Mitoma. Tumugira omurwaire wawe yakize atakiriyo ko tumutware turebe nitwo umuntu kwa kusha tufikayo tumuronda buri kaheza tutasiyo ba doctor tatapikayo tubapikayo tubapasa kwa tahantu ntisakuzayo ntera ko ba doctor banchereza mbavuje ubwo umuntu no mwanya ngishitukumanya ayi no murwira n'umurwira atomurwira tamamwetana ngango gustoka mureba mbagira ngo ubwo ryo natugambire binebi ngo Omufere. Obufere bw'ekikanka eky'omwirwariro erihango erya Mbarara butwiremu aho abarwaire bingi banyagirweho sente zaabo kandi nabamwe bahendera abaferire omu bafumu ei barikubatwara. Omukazi ogwo bwa nyuma yo kumucondoza bamukwasa polisi ya Mbarara. Amakuru agagasha kwa Christopher Himbisubwe.